Facebook page cual ta Nagico Insurances Aruba. Esaki lo ta un anochi informativo unda cu nos expertonan lo lo comparti nan conocimento di seguro di bida, productonan conoci riba mercado y nan beneficionan. Sí, corecto. Kico nos por expect di tende anochi ey? E anochi aki nos lo ta kombersando referente e produktonan i benefisionan di seguro di bida. Ok. Deseo esaki ta bai ta nos promé insurance awareness, dus nos ta full excited i looking forward pa e dia aki. I nos a kis tòg shit tur e nochi pensando ku pasobra ya si ta un orario ku nos a yega kas, por ta ya nos a manera relax, por ta nos a kabi train i ku nos lo tin tempu pa join e live e live talk aki. Tambe nos lo tin un live chat unda cu e oyentenan of e audience por interact cu nos y tambe na final di anochi nos lo ta dunando un gift certificate. Nice. Y con asina nos lo por participa pa haya e gift certificate? E nan mester do mee den e, dus interact cu nos mientras tanto cu e e live talk ta on. Ok. Y bo menciona cu ta cuminsa shetor? Shete di anochi, si. E ta, te ki ora e ta? Mi ta, mi ta kier un half uurtje. Ok. Not sure, mi no ta sigur. Ok. Pero mi ta kier por ta un mei ora. Ok, awesome. Yes, Alex, dus mi ta spera di wak bo join nos dia 26 di september den nos Insurance Awareness Live Talk. Esaki ta bai ta e prome edicion y mi ta sigur cu ta bai tin mas. Nos ta bai cuminsa cu seguro di bida. Con mi, ne mi kero bisa, dus con mi mi por prepara asi, hasi preguntanan y tur esena na bosnan live. Nos por manda, of nos por manda message di di prome cu e live caba pa boso por tin e preguntanan y e contestanan tambe Si tin un link cu bo ta bai click riba dje, anto eynan bo ta bai sintonisa e live talk. I bo ta bai manda bo preguntanan tokante e topikonan p'e Mi ta anochi. haña koki hopi bon mes pasobra bo ta bai siña diferente di konan ku hopi di nos no sa. Sí, nos ta bai ègt den e e idea tambe ta ku nos ta bai ègt den detayes, no? Dus e no ta bai ta just generic, por ta nos ta bai touch, mi ta djis bisa algu risiko, anto nos ta ègt bai en detayes di di kiko ta kiko ta ofresé. Kiko bo por expect, kiko ta e preguntanan. Dus esey ta e idea pa concientisa e pueblo pero y a la vez tambe bo ta educa nan un tiki over di e diferente seguronan cu ta existi. Kiko ta e pregunta cu mas bo ta haña over di e topico aki? Bo mester por tin un pregunta of algun pregunta bo ta bisa esaki ta e pregunta cu mas nos ta haña over esaki. Wel e ta varia, depende e caso. Bo tin un, bo tin. Y un voorbeeld? No, den seguro di bida. No? No, Ok. no, no. Loke mi ta haña great ta ku bo ta djis sintonisa live. Úniko kos ku bo mester ta internet y that's it. Bo por ta den Sí, bo bo por. sala, Esei ta yuda hopi. bo por ta hon riba riba manera kaminda, Riba den kama, den baño. Restaurant, e por Y bo tur por kaminda. sintonisa e live ta. Sí, korekto. Des esei mi ta haña hopi great. Tambe horario tambe ta hopi. Sí, mi ta kere horario ta un bon horario. Unwinding. Bo por hasta manera habri bo boter di bia y sintonisa. Dus, y sí, mi ta haya e ta importante tambe pa hendenan sa e beneficionan di seguro di bida tambe, no? Sigur cu sí. Dus señores, nos ta invita tur hende pa djaweps 26 di september, shete ora di anochi. Riba Facebook Riba Facebook page di Nagico Insurances. Pa nos prome edishon di nos Insurance Awareness. Di kere bo por pone tambe alarma toch? Manera korda bo ku. Sí, e tin nos Reminder. nos a create un event riba Facebook. Ah, sí, Dus mooi. e ora aha bo por pone ku por ta interesante. Mi ta kere e ta bai manda bo e reminder. Sí. Bon. A mi ponele online pa pa nos Bon por idea. wak tambe. Sí. Anto bo ta wak hende kaba akinan bo por wak bo por invite hende tambe. Correcto. Pa nan por follow e siki esaki. Dus y tin WhatsApp tambe no? Sí. E host, dus bo bo lo papia cu e host tambe ora. Correcto. Alright. Great, mi ta sa di koki nan y mi ta haña koki interesante pasobra bo ta siña mas cos tambe di di con con pa y ki pa haci tambe. Sigur, Den nos caso. ta echt looking forward pa dia 26 pa nos prome prome edicion di nos live talk. Tremendo. Danki bien mas pa dunda cu nos Danki tambe. no, feliz dia. Tur cos Igualmente. bon.